كارير مانجمنت. اهلا وسهلا، شكرا لكم على المتابعه. معكم حتى الماضي 3:30 كارير مانجمنت. اليوم ترجع بحذانا سيلفيا نيري، الكوتش انرجيتيك، باش نتعرفوا عليها اكثر. لك اليوم باش تحكي لنا على موضوع اسمه لو سيندروم دو لامبوستور. قعدت نلوج في الترجمه. لامبوستور هل هو الدجال، هل هو المحتال؟ هو وضعيه نفسيه نحكيو عليها في الشركات ولا حتى في الحياه نتاعنا اليوميه. نرجعوا باكثر تفاصيل بعد شويه مع سيلفيا نيري. معنا مروان، مرحبا بك مروان في الفريق. سليم زي رفقنا في الديجيتال. مرحبا. برهان معنا في الإخراج. سيلفيا مرحبا بك. عيشك. سلام. طليانة تحكي بالتونسي أو باش تحاول تحكي شوية تونسي وأنا نترجم الحاجات بالفرنساوية بطبيعة اللي هي تحكيهم لنا. لو سيندروم دو لامبوستور هذايا حاجة موجودة في الحياة متاعنا اليومية. خلينا نبداو واحدة نفهموا هالفينومين هذا بسيكولوجيك شنو هو بالضبط، الوضعية النفسية هذه. هو الوضعية حاجة سامبل، مش معناتها أنا دور على روحي. أنا ندور على روحي. اكزاكتومون. كيفاش كان فما سوكسي ولا بادر كله اللي عليها حاجة باهية. أنا أو فون دو موا جو بونس ليا معناتها رالتا اللي العباد مش معناها مش الفشل. تحكي عن النجاح تو. معناها تقول سيلفيا النجاح كان فما نجاح والناس يصفقوا لي، انا نقول لهم لا سامحني راني ما نجحتش. اكزاكتومون. كيفاش هذا؟ هذاك هي لو سيندروم دو لامبوستور. هذا لو سيندروم دو لامبوستور. به منين يجي هذا؟ هي يجي من ريشيرش عملناها لون في en 1978. C'était des psychologues de femmes. وقتها ils avaient beaucoup de clientes que de femmes managers qui avaient ce syndrome-là. معناتها يوصل للسكسي ومن بعدها au fond de المام ما بين روحها وهي تقول لي انا سي امبوسيبل لي انا صدقه اللي عملته معناتها السكسي اللي جي ريزوان معناتها. دونك هذوما اخصائيين نفسيين في امريكا. هذايا في امريكا خدموا مع برشا نساء دي ماناجور نجحوا. كل ما يقولوا لها راهو ولا يقولوا لهم راكم نجحتوا، تقولوا لا مانيش انا السبب في النجاح هذا. اكزاكتومون. معناها واحد ينكر انه هو مصدر النجاح نتاعو. اكزاكتومون. ايش معناها اللي داير بيه هو اللي نجح ولا الزهر ولا شنو؟ لابد توت شوز معناتها الزهر لابد البرا ولا لي كونديسيون دو ترافاي. انا جي بلوس دو شانس الا انا جي ترافايي بوكو بلوس كي لي زوتر كات مانيش ان رياليتي جو سوي با ان جيني دونك جو في بلوس دو فور. هو سي لا لوجيك اللي انا توا جي يو سي ريزولتا لا. فهمت؟ دونك خلينا نغزروا لها من شي اخرى. انا سيلفيا هاو تواضع هذا واحد نجح يولي بالمعنى متواضع. l'humilité c'est pas une humilité. وقتها انت à un certain moment كي يجي quelqu'un تقول لي برافو وانت تا travaillé باش توصل للريزولتا هذيك باش تقول لي à l'intérieur de toi راني c'est pas vrai وفما نار ils vont découvrir لي انا je suis pas honnête et je ne vaux rien. Donc vaut mieux à ces moments-là انا je donne mes démissions et je refuse la promotion. Donc je rentre dans l'auto-sabotage de moi-même tellement j'ai peur que les gens ils découvrent que je suis entre guillemets un escroc, un menteur. Maintenant je suis pas capable de ce que les autres ils voient en moi. وهذا يمكن يعطل برشا. ما خلينا نرجعوا توا نعملوا فلاش باك، نرجعوا في الوقت ونشوفوا منين جاي هذا. في الصغرى تتكون الحكايه هذيا، شنو الاسباب نتاعها؟ Absolument. Femme, la société et la famille. Donc بالنسبه la famille, on a les problèmes de frères et sœurs qui ont du succès. مثلا انت عندك ان فرير كي ان شامبيون اكبر ولا اصغر مثالش اما لي ان شامبيون ما نعرفش تنس dans un sport ou avec un instrument musical. Donc tous les compliments de la famille ils vont sur ces frères là اللي هو سي لي فرير كي اي لي فرير دو سكسي النجم في العائله. اي دونك انت تدخل في الكومباريزون ما بين ton frère وانت à chaque fois اللي انت عندك un résultat dans ta tête تقول لي سي زار معناتها ليش انا سي با باسكو جو سوي كابابل. هو اللي كابابل تاع الفاميليا خويا مش انا. شوفوا الحكايه تحكي فيها هنا سيلفيا مهمه برشا. يعني يقول لك من الصغرى يمكن المقارنه بين الصغار تنجم تتسبب زاده في الحكايه هذيك. يبدا عندك خو ولا اخت عامل انجازات مهمه ياسر، الناس الكل باش يبداو يشكروا فيه ويصفقوا له ولا يصفقوا لها، تولي تعتقد انت حتى كانت تنجح نهار اخر اللي انت ما تستحقش النجاح هذايا، ويمكن تقول بالزهر انا خلطت على خاطر هذاك نجح خاطر عنده مهارات وعنده حاجات من عند ربي، انا هوكا بالزهر خطفت الحكايه. اكزاكتومون. وهذه مشكله كبيره. دونك يكبر بها يكبر بها.
Après, il y a l'enfant qu'on appelle l'enfant parfait. معناتها l'enfant, ses parents, tout le temps lui disent bravo. Ou enti t'es doué dans ça, ou enti tu sais faire ça. معناتها toi, il y a un enfant qui sait tout faire. Ils se sont très forts et ils ont beaucoup d'attentes sur cet enfant. Qui تكبر, il va se mesurer avec des problèmes. معناتها. Il ne peut pas réussir dans tout. معناتها les premières faillites, les premières déceptions. ايش معناها احنا ما نقولوش صغارنا برافو ديما؟ Non, on lui dit bravo, Ouais. mais on ne le rend pas quelqu'un qui sait tout faire. معناتها. C'est pas grave. Et de Ken, sur une fois, il arrive avec سوبرمان معناها. un 8 à la place qu'un 10. راني c'est pas grave. معناتها. C'est normal. معناتها. On lui enlève دونك ينجم pas... يصير شوك. Exactement. خاطر هو يصير شوك. متعود ديما يعتقد في مخه انه ديما باهي وطياره وقوي واللي تحب انت، ينجم يصير له شوك على خاطر في اول اشيك ولا في اول تجربه فاشله. Il découvre, il n'est pas parfait. Il est حاجة normale. Mais oui, c'est pas ça. Normalement, tu faisais ou tu étais petit, tu parles déjà à 9 mois. Tu fais des choses. Et à un certain moment, tu te rends حاجة كبيرة. وهكا يكبر به لو سيندروم دو لامبوستور. Exactement. باهي ياسر. لو سيندروم دو لامبوستور في الشركات كيفاش نراوه؟ Rawa avec des gens ils n'arrivent pas à communiquer avec les autres. Pourquoi? Parce qu'à un certain moment, il y a deux types de gens qui ont le syndrome de l'imposteur qui prend un rôle. ايوه. Ou le rôle, c'est de devenir un perfectionniste. C'est-à-dire le mec qui ne te donne pas, par exemple, le compte rendu d'un projet. ما يرجعش الخدمه. S'il n'est pas vraiment au détail près, il l'a refait et refait 50 fois. Toi, les مشكلة parce que le temps va يعطل être الخدمه. exactement. يعطل الخدمه اكيد. وهو مش بالعاني معناتها. C'est vraiment, s'il n'est pas parfait, impossible que je le consigne. Sinon, ils vont me découvrir, li أنا نسكرو, li أنا je suis pas capable. معناتها في الإيدي هذوما. Ou alors, les gens qui sont individualistes. معناتها, ils ne peuvent pas demander de l'aide, donc ils ne savent pas travailler en équipe. Ou il est capable. مش علاش انديفيدواليست؟ يمكن يحب يخدم وحده كهو ولا يحشم باش يطلب انه يعاونوه هكا ولا؟ ويحشم en réalité علاش خاطر il pense لي هو il n'est pas capable. Donc إذا كان je travaille avec d'autres gens باش يشوفوني على حقيقتي. Ils vont savoir لي أنا je suis pas capable. خلينا نخدم وحدي. خليني نخدم وحدي. يلا يكشفوني. Et comme ça, je suis tranquille. Donc parfois dans les équipes, on a des sujets comme ça, on ne se rend pas compte. Les hommes ne le font pas parce qu'ils sont méchants ou alors parce qu'ils ne sont pas sociables. C'est parce qu'ils ont peur que ce qu'ils font après ne soit pas reconnu ou alors d'être découverts comme des gens qui ne sont pas capables. دونك فما ناس تقول هنا سيلفيا انه يخاف انه يخدم مع الاخرين على خاطر وقتها باش يكتشفوا يمكن خاطر هو يعتقد خاطر نجم يكون خدمته باهيه ولكن يمكن يكتشفوا انه ماهوش في المستوى نتاع الانتظارات نتاعهم فيخبي روحه ويقعد يخدم وحده. دونك ما نجمش يتعاون وقت اللي نلقاو في شركات مشاريع وتلقى فريق كامل يخدم مع بعضه. هنا يلقى روحه يخدم وحده يعطل الخدمه وما يخليش الناس يخدموا معاه. متخوف على خاطر يقول لك تا يكشفوني تا نظهر مانيش كومبيتون وحاجات من النوع هذا. Exactement. Et ouais, il faut dire que le syndrome de l'imposteur, c'est sur des gens qui sont vraiment capables. Là. La réalité, c'est qu'ils ont des talents et des capacités que les autres, honnêtement, ils n'ont pas. معناها illusion هلوسة. معناها نوع من التهيؤات يعتقد انه ما ينجمش اما هو ينجم. Exactement. واغلب العباد اللي عندهم السندروم هذايا عندهم برشا مهارات وباهين معناها. Ils ont beaucoup de succès. Énormément de succès. Mais bien, ces gens-là, par exemple, Tom Hanks, l'acteur. Tom Hanks, oui. Quelqu'un de très réputé. Et donc عنده le syndrome de l'imposteur. عنده le syndrome de l'imposteur. ونحاه ولا مازال عنده؟ Il travaille avec maintenant. Ah, d'accord. La chose sympathique de la syndrome de l'imposteur, c'est que tu peux, à un certain moment, lorsque tu la découvres et que tu la reconnais en toi, tu peux l'utiliser. دونك كانت حاجه معيقه ولا معرقله تولي تستعملها كحاجه ايجابيه. Exactement. به توم هانكس شكون اخر فما مشاهير اخرين عندهم ميشيل فايفر il y a eu un prix Nobel maintenant سامحني j'ai oublié les noms un écrivain prix Nobel aussi تقول لي انا سي كي جيكري معناها خذا جائزه نوبل اي ومش مصدق معناها بالنسبه لي ما يستحقهاش. C'était de la chance mes collègues ils étaient mieux mais ils ont pas bizarre كل شيء bizarre ou alors كيفاش معناتها انا c'est pas vrai معناتها à un certain moment ils vont le retirer ce prix Nobel ils vont plus me le donner. اي اما توا اغزر سيلفيا هو قاعد ينجح الشخص وقاعد يحقق في انجازات وقاعد ياخذ في جوائز وغيره. باهي كان اعتقد انه ما يستحقش. شنو هي المشكله؟ اعطيني شنو هي المشكله؟ يعني انا نعتقد اني ما نستحقش اما هاني قاعد ننجح. شنو اللي باش يعطلني؟ شنو اللي باش يقلقني؟ La première des choses, tu vis dans un stress énorme.
Donc, toute ta vie dans l'anxiété. Imagine, toi, tu as fait, entre guillemets, une mauvaise chose où tu restes avec l'anxiété. Ils vont le découvrir, ils vont le découvrir, ils vont le découvrir. Donc, c'est vraiment un stress qui arrive au corps. Pourquoi les femmes desquelles il est né le syndrome de l'imposteur, elles sont allées chez la psychologue? Parce qu'elles sont des femmes de succès, des managers de grandes sociétés. Et elles vivent mal. Elles se disent, femme manar, et ils vont me voir. Ou ça y est, exactement, devant tout le monde. Donc, c'est une anxiété. De deux. دونك يعمل نوع من الاكتئاب نردوا بالنا منها السندروم هذايا العباد اللي بيرفكسيونيست وما يرجعش الخدمه وديما ما يستحقش وبالزهر والعباد هما اللي يساهموا في النجاح نتاعي راهو تعمل لكم الاكتئاب لطف عليكم الكل. Exactement. Il y a aussi le fait qu'ils commencent à travailler beaucoup plus que les autres. كي يروحوا ل 11 ونص الليل. Exactement. Allez, je suis pas capable, donc je vais récupérer avec mon effort. Et à un certain moment, même les corps, elle te dit, oh, ça y est, c'est trop. Donc tout ça, ça mène à des problèmes de vie de tous les jours. Et en plus, il y a le fait que les gens préparés, à un certain moment, ils vont refuser les postes de responsabilité parce qu'ils ont ce syndrome-là. ذكرتني بشكون معناها قال له عيط له للبيرو وهو ديجا حطه في مخه انه هو باش يكون المدير. فما مدير خارج الانتريت هو ديجا حطه في مخه، اما حب يعمل له تيست صغير. قال له اسمع راهو فلان باش يخرج في الانتريت، انت شكون تراه في الشركه ينجم يكون في البلاصه هذيك؟ سميله بالعباد وما سمالوش روحه. ففك اللحظه هذيك السيد قرر انه ما يعطيهش البوست على خاطر تو سامبلومون هو يرى في روحه ما يستحقوش. وقال له اسمع يظهر لي فلان هو احسن واحد في البلاصه هذيك، وهو في مخه الشخص هذاك يحبه يستنى فيه باش يقول له راني انا نجم نعمل. Donc هذا l'imposteur زاد. Exactement. Alors il y a trois comportements principaux dans l'imposteur. Il y a le fait de travailler comme on a dit plus que les autres. اي نخدم اكثر من الاخرين. اي. La deuxième c'est de cacher ses pensées. Même si lui dans ce cas il voulait être le chef, il l'a caché et s'est aligné. يخليها في قلب. Exactement. يضيع فرصة. يضيع فرصة. Donc c'est l'auto-sabotage. Et après il y a l'autre chose, c'est de trouver un menteur. Mentor. Un mentor. Léo, c'est le leader parfait à ses yeux, donc, et de le charmer quelque part, c'est-à-dire devenir proche de lui et avoir des compliments en retour. C'est une reconnaissance pour cette personne, mais après, comme il y a un cercle vicieux dans sa tête, il va se dire, il m'a dit bravo, parce que moi je suis gentil, pas parce que je mérite, parce que je suis gentil. Donc, dans la profondeur de la syndrome de l'imposteur, c'est les mérites et c'est le fait de l'estime de soi qui n'est pas présente. C'est ça. والبكري في الاوف قلت لي فارس راهو نجموا نلقاو دي تيست على جوجل باش نعرفوا روحنا امبوستور ولا لا. Exactement. Donc شلون نحطوا على جوجل امبوستور تيست؟ Exactement. Syndrome de l'imposteur test. Il y a plusieurs tests que vous pouvez faire. Ça prend 5-10 minutes. أي. Juste une chose, gratuit, absolument. On te donne les résultats ou le pourcentage. Chacun de nous a un pourcentage de la syndrome. Absolument. Et c'est bien, Manette. Quand je doute de mes capacités, je veux chercher à être meilleur, je veux chercher à être bon. Quand ça devient une chose exagérée, là, ça devient un syndrome et donc une maladie qui doit être traitée d'une certaine manière. واضح. دونك تقول لكم تاو سيلفيا ادخل على جوجل حط له syndrome de l'imposteur بلس تيست تلقى برشا روابط معناها دي ليان، تدخل على الليان هذاك تعدي تيست ما بين 5 و10 دقائق يعطيكم نتيجه تعرف قديش الدرجه نتاع بين ظفرين كان الترجمه صحيحه الدجال ولا لو شارلاتان اللي فيك برشا ترجمات للامبوستور. اما هو الشخص اللي حسب الديفينيسيون اللي فهمناها شخص اللي مش مصدق انه يستحق النتائج نتاع الاعمال نتاعو ولا النتائج نتاع الانجازات نتاعو رغم انه عنده قدرات ومهارات قويه برشا وكبيره برشا. باهي دونك عملنا تقريبا لو تور. شو ما اخر على الشخصيات هذوما؟ هاي on a le fait qu'ils ont tendance à refuser les éloges. ما يحبوش الشكر du tout. اما نعاود نرجع لبكري الحكايه اللي قلتها كلي معناها تظهر في التصويره متواضع معناها انسان امبل.
Un scène humble, c'est vrai. Mais là, le problème, c'est qu'en réalité, c'est la peur d'être découvert. Voilà. Si quelqu'un il me dit bravo, et au fond de moi, je me dis non, C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est là où je refuse les éloges. Et donc, je ne peux pas jamais être satisfait. Et là, tu deviens un des types des gens qui ont la syndrome de l'imposteur lié à l'expert. Ah, l'expert est sympathique. أيوة. C'est qui? C'est les gens qui, par exemple, décident, je suis un expert en formation. Ouais. Je dois lire tous les livres possibles. أنا formateur, moi je suis expert en formation. برشا عليه expert. Et voilà, tu vois, quelqu'un qui a la syndrome هاني imposteur. de l'imposteur, شوف كيفاش؟ qu'est-ce qu'il va te dire? Rani, je ne suis pas un expert, allez, parce que je n'ai pas lu tous les livres qui existent pour les formations, parce que je n'ai pas participé à toutes les formations mondiales qui ont été faites pour cet ما argument. توفاش الحكايه. Exactement. دونك عمري ما نوصل للاكسبير. Exactement. Et tu n'as pas le courage de parler là où à un certain moment à lire des centaines de livres ou participer à centaines de لازمهم formations. يوليو 1000. Exactement. Tu es préparé. Ouais. Tu es sans formation, quelque chose de la formation, tu vas la comprendre à un certain moment. Mohamed. Mais tu t'autorises pas à parler avec les autres de ça ou à te sentir un peu préparé dans cet argument. Donc, tu te trouves dans ce type de perfectionnisme qui mène à les syndromes de l'espère. انا حاب نتوجه لكولابوراتور بحاجه معناها توا خاطر راهو كان توصل في الدرجه هذيا نتاع لو بارفي ولا لو بيرفكسيونيزم ولا الاكسبير وترفض الشكر كما قالت سيلفيا واللي يقول لك حاجه باهيه تقول له لا ما نستحقهاش وذاك عادي راهو تنجم تطيح بانواع اخرين نتاع عباد دي مانيبيولاتور يستعملوك معناها كنت تروح ل 11 نتاع الليل تولي ل 11 نتاع الليل هي 10 الحاكم ولازمك تروح ماذي ساعه نتاع الليل ووقت اللي حاجتهم بحاجه في اي وقت لازمك تكون متجند وهذه هي المشكله الكبيره. دونك فما عباد للاسف مانيبيولاتور يستغلوا الحاجات هذيا ويرى نقطه الضعف. دونك يعني نفهموا لامبوستور راهي نقطه ضعف ويستغلها لصالحه هو. اما انت تتعب تمشي للبيرن اوت البدن نتاعك ما عادش يجاوب برشا حاجات. Exactement. C'est ça. C'est l'un des problèmes. وهذه مشكله كبيره. عملنا دياغنوستيك وفهمنا لامبوستور بالكدا تقعدونا تقريبا 4 دقائق توا باش تعطينا بعض الحلول بعض النصائح باش نخرجوا من الحكايه هذه. خاطر انت البكري قلت كل حد فينا عنده درجه نتاع امبوستور. Exactement. Oui. Comment on l'utilise? Les moments où je me rends compte que je veux être un expert, par exemple. ايوه. Je sais que j'ai un peu cette syndrome, donc je commence à dire combien de livres j'ai lus sur cet argument, par exemple. S'ils sont plus que 6, je peux dire que je connais quelque chose de cet argument. Donc, décider, est-ce que je veux être un expert ou alors ça me suffit ou j'étudie une autre chose. Donc, c'est un plus. Parce que de toute manière, celui-là qui est l'expert ou celui-là qui est le perfectionniste, il va vouloir faire plus. واضح. Donc, c'est une force, une énergie, de caractère qui peut utiliser pour apprendre plusieurs choses, pour être plus résistant dans certains environnements. C'est une force. S'il sait, il la reconnaît et qu'il ne se dit pas tout le temps « je suis un menteur, je suis quelqu'un qui n'est pas à la hauteur. » Donc, je vais aller travailler. Et je sais que je suis un perfectionniste, alors je vais prendre cette perfection dans le sport, par exemple. Donc, à ce moment-là, je vais travailler comme il faut pour mon cœur. حلوة. Ou alors dans ma spiritualité, ou alors dans ma famille. اي. Moi, je ne rentre pas dans l'idée de devenir le superwoman, voilà, superman du moment, celui-là qui est parfait dans tout, et qu'à un certain moment, il n'a plus d'espace pour lui, il ne se reconnaît plus. Voilà. دونك في نفس الوقت هي نقطة قوة ولكن ما تخليهاش توصل انه ما عادش عندك وقت لحد شيء خاطرك تحب تتعلم كل شيء وتحب تعرف كل شيء. وهنا نحكيو حتى مع الفرق نتاع العمل اللي موجودين في الشركات رانا متكاملين معناها ما ينجم حتى حد يكون كامل ما ينجم حتى حد يكون عنده القدرات الكل. فاخدم على حاجات معينة يمكن تمشي نحو الاختصاص سبيسياليتي وتخلي ناس اخرين في سبيسياليتي اخرى نتلموا من بعضنا نعملوا ذكاء جماعي انتليجنس كوليكتيف ونخدموا من بعضنا في لي بروجي. Exactement, c'est ça. هذا هو. Et tu deviens plus sûr de toi-même en même temps. باهي ياسر. دونك هذه استوس حلوه برشا انه تفهم الحكايه تفهم اللي انت عندك السندروم هذايا وتولي تخدم عليه. الاولياء لي بارون اللي يسمعوا فينا توا شنو تقول لهم على صغارهم باش ما يصنعوش هالامبوستور اللي هو باش يولي بعد كولابوراتور وماناجور؟ C'est de laisser les enfants se tromper. Donc, c'est pas qu'on n'éloge pas son enfant, bien sûr, il faut le faire, mais aussi donner lui l'occasion de connaître la déception
les petites quand on est petite, les un peu plus grandes quand on est adolescent, et de faire face à la responsabilité. Quand on fait une erreur, on les paye, entre guillemets, d'une certaine manière. Comme ça, ils ne vont pas rentrer dans le fait que j'étais un dieu et maintenant je suis devenu incapable. معناها خليه يغلط، خليه يجرب، خليه يعيش يمكن معناها السنتيمون هذايا، الشعور نتاع La واحد déception, اي les douleurs. ديسيبسيون متقلق وكل شيء، خاطر من بعد يبدا اصعب وقت اللي يكبر. هذيك هي معناها برشا ناس يكتشف الفشل وقت اللي يبدا كبير ادولت، وقتها ما نجمش يخرج منها الحكايه. Non, c'est trop. شوك. C'est un خاطر choc. الصغير ينسى في ساعه. Les petits, ils s'adaptent. Ouais. C'est la nature d'un enfant. Maintenant. Donc, si je le laisse, il va devenir fort. Si je le protège trop, au moment où il va sortir dans le monde, tout le monde peut l'attaquer. Lui, il n'a pas les griffes pour se défendre. خارق العادة. نصيحة حلوة برشا للآباء والأمهات اللي يسمعوا فينا. صغاركم ديما نحكيوا على المستقبل، نحكيوا على الجيل القادم اللي هو باش يكون معناها في الفرق نتاع العمل، باش يكون هما المديرين المسؤولين في الشركات. راهو تلقى برشا ناس عندهم الإشكاليات هذوما، جروح نفسية مقلقينهم. لو سيندروم دو لامبوستور اكتشفناه، فهمنا الفكرة نتاعو، وفهمنا هكا افيك كيلكو استيوس مع كوتش سيلفيا نيري كيفاش نجموا نخرجوا من الحكاية هذه ونحولوها النقطة نتاع قوة. مشكورة سيلفيا نيري، بارك الله فيك. Merci beaucoup. يعطيك صحة اللي انت كنت بحذانا. شكرا مروان. سليم كنتوا معنا في الإخراج الرقمي. شكرا برهان كنت معنا في الإخراج. فارس بن سويلة أحييكم. بعد شوية عندكم موعد مع نشرة الأخبار. غدوة نلقاكم في نفس الموعد. غدوة نحكيو انتربرونيا، باش يكون ضيفي أيوب قلال. بسلامة الناس الكل. ديما على إكسبريس اف ام اللي تزيد في القيمة.